Hi, I'm Rob Fretwell for MCM London Comic Con. I'm with Matsuyama-san and Niino-san, okay, which is who are the director and the producer from Namco Bandai Games. Yes. And that is for JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle. Yes. Yes. Would you like to tell us a bit about the game? まずゲームの簡単な説明をしていただけますでしょうか。はい、ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトルですね。1987年から、週刊少年ジャンプで連載が、スタートしている、荒木博彦先生の大人気漫画ジョジョの奇妙な冒険を、対戦格闘アクションファイティングゲームで、再現した、ゲームになっています。So JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle utilizes the JoJo Bizarre Adventure IP that started from 1986 or 87 for 26 years now on Shukan Shonen Jump. It's a long hit anime series or manga series in Japan, and we've taken that and dropped it into a fighting game originally created by CyberConnected. はいで26年のその連載の歴史がある中で、パート1から現在も、パート8が連載中なんですけれども、そのパート1からパート8の主要キャラクターが総登場して夢のバトルを繰り広げる、そんなゲームになっています。So JoJo's Bizarre Adventure covers a total of 8 chapters over the 26 years. And what we've done was dropped all 8 chapters, the main characters from each of the chapters, and dropped them into the fighting game, creating a fully complete all-star battle. I mean, the scale of that is absolutely incredible. Was it difficult to get everything into the game? Was there anything that you had to cut or that you felt was going to be hard to actually fit in? スケールとしてはかなり大きいスケールの漫画シリーズだと思うんですけれども、実際に入れたかったけどカットしなきゃいけなかった要素だったりですとか、全部26年間分詰め込むのは大変だったんじゃないですか。そうですね、我々が最初にやっぱりジョジョをゲーム化するにあたって、最低限この数は入れようって思ってピックアップしたのが120キャラありましたから、120キャラ作っていいっていう話をしたらバカおっしゃいって言われてですね時間もお金も足りないっていうこともありまして、その中から、パッケージの方に32キャラ、そしてダウンロードコンテンツに9キャラと、合計41キャラを今回選びに選んだ状態で入れさせていただきました。Yeah, so that's a good point. There's a lot of content. Originally, when we were first designing the game, we were talking about having to at least include 120 characters if we were going to cover the whole series. You know, so CyberConnect basically went to Namco Bandai and asked if 120 characters was doable, but in terms of cost and time, there's probably no way. So we had to do a lot of cutting in terms of character count. But we did pick up sort of the main characters that we felt that were most important for the game, which is 32 characters for the package version, and we hope to be able to release 9 other downloadable characters as well, totaling a number of 41 characters that should be playable in the game. Yeah, that's fantastic. Can you tell us some more about the visual style of the game? Obviously, because it will be coming from manga and anime series. How have you incorporated that into the video game itself? 今回漫画シリーズをベースにしたゲームということで、そのビジュアルの部分っていうのはかなりこだわりを持っているかと思うんですけれども、どういうところを重要視して、実装されたんでしょうか。そうですね、我々がもともとナルトで培ってきたやっぱアニメの表現っていうものの、ノウハウを生かしつつ、ただ今回はアニメではなく、漫画原作、原作のやっぱ持つその、美しいアートワーク、筆のタッチっていうものをゲームで自由に、動かせるように、一番に考えて、一番苦労して、作った部分です。So we've also obviously taken our 10 years worth of techniques and experience from the Naruto series. We've taken all that experience and dropped everything into the JoJo series. But Naruto itself is more of an anime type game where JoJo is more of a manga-esque. So we've taken the fine points of the artwork, the fashion styles, all of that, and put motions onto something that actually doesn't move, and we've recreated the world so that all fans of the JoJo world can enjoy the game as well. Now, I've got to say, I've been so impressed today with all of the games from Namco Bandai, really, just with how they've actually been trying to cater to the fans and really, listening to what they want. I think that's a really brilliant thing. But could you tell us about the characters and how you've brought them to life from the manga onto the game? 実際に今回バナムさんの他のタイトルとかもインタビューさせていただいてて、かなり共感とか素晴らしいなと思ったのはやっぱりファンベースでファンを中心にファンが欲しいものっていうところを考えながらですねゲームを作ってるっていうところは大きくあると思うんですけれども、その中でそのジョジョが漫画からゲームにっていうところでそのキャラクターを組み立てるもしくは実装するのに一番重要視したもしくは大変だった要素とかってありますでしょうか。
はもうやっぱまず我々が誰よりもやっぱジョジョのファンであるっていうこともあってやっぱファン視点に立てたんじゃないかなと思っています。で同時にやっぱ作る上でやっぱ大変だったのは歴史が長いだけもあってその各キャラクターが持っている要素っていうのがすごく多いので、それを一つのキャラクターの中にモーションやアクションの中にやっぱ詰め込む作業がもう一番やっぱ大変でしたね。なので我々が一番こだわったのは動きです。So, first and foremost, we're obviously the developers and the producers, but we are first of all probably the biggest fans of the manga series as well. So we tend to try and fit into the shoes of the fans' point of view, but we too are fans. So there's a lot of things that we wanted to implement, and one of the things is just because it's such a long series and the fans are so hardcore that. It's really important to fit all of the important unique elements of each of the characters, and because there's so many unique elements for each character, just having to pile everything into the elements of all the characters was such a challenge. But at the same time, we feel because we have been able to do that, and because we have been able to fulfill all the motions, it's a jam-packed game that focuses clearly on the IP. 当然ながらなんでしょうね。ジョジョのファンが、もうこれが入ってないとジョジョじゃないよねっていうようなもうファンが本当に欲しいところっていうのは、本当一番のファンである、松山さんの、目によって目利きによって、余すところなくこのゲームの中に詰め込まれてますのでそこもぜひ期待していただければと思います。So obviously, being fans ourselves, we like to be in the shoes of the fans, and we fully understand what is required to be implemented in the game to satisfy the fans as well. And Matsuyama-san, being the biggest fan himself, used his eyes and experience very, very importantly, I guess, to fulfill and create the JoJo world. How have you brought the action to life? Can you tell us a bit about stage gimmicks? Is something I thought was quite interesting. まずステージギミックアクションの部分とか動きの部分はすごい重要だなと思うんですけど、やっぱりステージギミックっていうのもかなりこだわって作られているかと思うんですけど、その辺の少しご説明いただけますか。そうですね。ジョジョがやっぱ他の作品と大きく違うのは、ただのその強いやつが次から次に出てきて、ぶっ飛ばしていくっていうただのパワーゲームじゃやっぱないっていうところがやっぱ作品のやっぱ魅力そのものにもなってますんで、我々自身もやっぱただのパワーゲームにやっぱりしたくなかったっていうところもありまして、格闘ゲームの中に一つのスパイスとして、ステージギミックっていうこれが入ることによってやっぱ頭脳戦によるやっぱ駆け引きっていうものが、再現できたと思ってます。So obviously, JoJo is hopefully differentiated by from other fighting games in that it's not just a game where more stronger characters come out constantly. We wanted to make sure that we fulfill a fighting game content, but also make sure we relive the JoJo world itself. And we feel that stage gimmicks itself is one of the spices, I guess, that adds to the total experience and prevents JoJo from being just a powerhouse game to a more strategic fighting game itself. 格ゲーマニアの中にはね、どうしてもやっぱ、そういったものを嫌う人間もいると思いますんで、一応オプションでオフにすることもできるようになってますんで、ご安心ください。Yes, we understand that there's hardcore fighting gamers that don't necessarily like the stage gimmicks in terms of the strategies, and so we have put in an option to be able to turn that off. So we've been trying to be as flexible as possible for the fighting gamers out there as well. That's fantastic. Yeah. Could you tell us about the different game modes? ゲームに実装されたゲームモードの、説明を少ししていただけますでしょうか。はい、ゲームモードは全部で6つですね、あるんですけども、プレイヤーとしての、オプションもカスタマイズも含めての6つなので、メインモードとしては大きく3つ。ストーリーモード、それとバーサスでバーサスはもちろんオンラインオフラインどっちも対応しています、それともう一つ、発売後にちょっとこれ楽しみに遊んでほしいんですけどもオンラインキャンペーンモード、この3つがあります。So in terms of the game itself, it includes 6 different types of modes. There are some customizable modes or customization modes. So in general, there's 3 basic main ones. There's obviously the story mode, there's the VS mode, PvP that works both offline and online. And then post-launch, there's also an online campaign mode that we wanted to focus on as well. So I think those are the 3 basic modes that players will be able to immerse themselves into. オンラインキャンペーンモードはゲームの発売と同時にですね、順番に配信されていきますんで、このモードは基本無料で遊べるんですけども、これを遊び続けることによって、さまざまなカスタマイズのコインですね、
そのコインをゲットすると、コスチュームだったり、セリフだったり、ポーズだったり、そういったものがカスタマイズできるようになりますので、オンラインで対戦するときに自分のやっぱ好きな、カスタマイズをして個性を、発揮して戦ってもらえればと思います。So online campaign mode, what that basically involves is post-launch. It's basically an online VS mode where you can play to achieve certain medals or coins that will allow you to gain more customizable parts for the characters, so that when you do play online, you will be able to have your unique characters fit to your own playing style, fit to your taste. There's a lot of different phrases, poses that you can use to customize your characters as well. So that's one of the modes that we wanted to prioritize so that it works post-launch. Yeah, no, it's definitely a fantastic game mode. I just have a couple of other questions, just in general about the game. And well, as we have the president and CEO of CyberConnect 2 here, I was wondering if you could tell us a bit about how it was working on this game through this company, and obviously how involved the company was in the overall production, and if that would be alright. まず、ゲームの質問ももちろん、していきたいんですけれども、まずサイバーのトップのリーダーとして、社長として、こういうジョジョのゲームを手掛けることができたっていうところの、感想というか、今のお気持ちをっていうところ。はい、私自身にとっても、サイバーコネクト2にとってもやっぱこのジョジョのゲームをやっぱ作るっていうことはやっぱクリエイターとしてのやっぱ一つの目標、だったので、本当にやっぱ作ることができてすごいやっぱ幸せな気持ちです。So me, as the leader of CyberConnect 2, me personally, as well as for CyberConnect 2, it was one of my goals to be able to create JoJo as a game itself, and because we have been able to fulfill that, it was a big challenge, but at the same time we were very satisfied, and we feel very proud to be able to recreate the JoJo world on a game console. で我々はナルトでね10年以上、作り続けて、1200万本のやっぱ実績を誇る、ナルトで培ったやっぱノウハウっていうものをこのジョジョに、全てやっぱつぎ込みましたので、格闘ゲームとしてもキャラクターゲームとしてもすごく、やり込める、内容になってますし、長く、オンライン含めてユーザー同士で競い合える内容になってますんで、ぜひ楽しんでほしいと思います。And obviously, for the past 10 years, we've put a lot of effort into creating the Naruto series as well, which is, a huge success for us. 20 million copies throughout the whole series is a big deal for us. And we've taken all the experience, all the know-how, all the techniques, and really piled that all into the JoJo world. So hopefully, as a character game and also as a fighting game, we feel that the game is complete. And so I'm sure players all over Europe, especially in England, can look forward to a really complete strategic fighting game using an manga IP. That's, it's fantastic. It's a real testament to Japanese games to see them come over here and have so much fan support, and then have you guys who are really putting yourselves into them as well. Could you just tell us a bit about the release of the game? 当然アニメのファンだったり漫画のファンっていうのがすごい徐々にこう伸びてきてる、マーケットの中に、やっぱりそれだけ思い入れを、組み込んで、くれるっていうところも素晴らしいことだと思います。最後に、指名で、発売、周りの部分っていうのを簡単に教えていただけますでしょうか。はい、ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトルは、2014年の春に、イギリスで登場予定になっています。プレイステーション3専用ソフト、パッケージとダウンロードで、発売予定ですので、ぜひぜひご期待いただければと思います。So, JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle is exclusive for the PS3, both on a packaged version and for download. It will be ready to release in Europe in the spring of 2014. So hopefully all players around the world can look forward to it. Well, that's fantastic, and thank you guys so much. Just one last thing, is there anything you'd like to say to any fans of the series that might be here or not here, or is there anything you'd like to say to possible new fans of the series? ありがとうございました。すごいインタビューできて楽しかったです。最後に、ファンに向けて、ここにいるファンももちろんそうですし、この会場にいないファンもそうですし、当然ジョジョを知らないファンに向けてもいいですので、最後のメッセージを一言いただけますでしょうか。じゃあ、イギリスは、ジョジョのね、奇妙な冒険記念すべき第一部の、主人公ジョナサン・ジョースターと、あとはライバルのディオがね、
戦った、舞台になったね、年ですので、まだまだそのローカライズがね、そのアニメーションであったりとか、コミックであったりとかローカライズされてなくて、まだまだ作品のことをご存じない方もたくさんいらっしゃると思いますけれども、ぜひイギリスの皆さんの、イギリスのファンたちのパワーが必要です。なので、まずねゲームという切り口でこのジョジョ奇妙な冒険、触れていただいて、オールスターバトル買っていただいて、楽しんでいただいて、みんなで世界でね、ジョジョの奇妙な冒険というこの素晴らしい作品を楽しんでいけたらいいなというふうに思っています。So again, the first chapter of JoJo's Bizarre Adventure actually takes place in England. We understand that the comic series hasn't been completely localized, and all chapters aren't available. But we really require and would like the support of the gamers in the UK to support our game. As a fighting game itself, as a manga game itself, it was very complete, and I'm sure a lot of players can look forward to it. So again, hopefully the players who do know and do not know JoJo will be able to pick this game up and look forward to a great gaming experience. Okay, I think that's everything. Oh, would you like? はい、格闘ゲームって一つのジャンルで言っても、この10年やっぱ格闘ゲームの世界にはやっぱ新作っていうのはやっぱ全然出てきてないと思うんですね。なので皆さんやっぱ同じようなやっぱゲームばっかしは遊び続けてると思いますんで、完全にやっぱこのジョジョオールスターバトルっていうのは、格ゲーマニアの方にもやっぱ新しいやっぱ、刺激であり革命ソフトとして誕生しました。で格ゲーマニアでない方にもちゃんと初心者向けの配慮もたくさんされてますんで、ぜひ発売されたらねたくさんの人にやっぱ触って、そして、ジョジョの魅力っていうものを知ってほしいと思います。So, even as a fighting game, the fighting game genre, as much as I know, I feel there hasn't been really many new breakthroughs in terms of the fighting game genre. I'm sure a lot of players play the same IP for years now, and hopefully this JoJo as a fighting game will be a new win to the fighting game genre as well. We're hoping that the game as a fighting game is complete enough, and even for beginner fighting games who are not as hardcore, will still be able to pick this game up and really try to step into the fighting game genre with the systems that we've implemented. So again, from that standpoint, I think a lot of people can look forward to JoJo IP as a fighting game as well. That's fantastic. Thank you guys so much. Yeah, it's been ぜひ brilliant. レッツオラオラ。これだけね。オラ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 。これオラオラ。ぜひね、レッツオラオラって覚えてもらって。はい。That's Aurora is sort of one of the phrases that we're thinking of right now. It's a big part of the IP as well. So. And then JoJo poses are very unique to the franchise as well. So. That's fantastic. Thank you. アリーベデルチ。